Haray kala yurmeteeɗo Alhaji Sellu, yiɗani mo laamu ngun, yiɗani mo teddungal. Wano min mo sor mi yiɗirani mo non. Haray ko farli on tii ko etagol, o rewa kore e payanɗe no ɓe faamondirra, o holla mo wonde ko doole ɗen laami e nder aduna on. On yi'ii e nder aduna Allah on fow no nanngondiraa. Ɓurɓe dolnude ɓen e nder aduna on, marɓe doole waawɗe waylitude aduna on, ko ɓen nanngondiri. Haray Ruusɓe ɓen no haɓɓii ɓe jotto e hoore Ukraine. E dow leydi ko ɓe jogii kon fow, Russie no mari leydi ko pays woo jogaaki e nder aduna on e jawle mum. Kono ɓe haɓɓii ɓe jotto hoore Ukraine. Kamɓe hiɓe hikkori senngo, Occidentaux ɓen, Américain ɓe ɓen, yeeso no hikkori ngoya senngo, hiɓe piirde. O yi'i ko fewndii kon hakkunde Israël e Palestine e Hamas. Israélienɓe ɓen no haɓɓii ɓe jattay leydi Palestinienɓe ɓen, ɓe jooɗoo e hoore mayri. Si ɓe wuugii Palestinienɓe ɓen fow, ɓe alaa somude, ɓe alaa haaɓude. Hiɓe haɓɓii ɓe re'ay ɓen, ɓe hetta leydi ndin. Aduna Allah on fow no jooɗii, no sutii. Ɓurɓe dolnude ɓen e aduna on, Américainɓe ɓen, no jonnude Israélienɓe ɓen kala aalaaji waɗirɗi masibo ko ɓe moƴƴini ɓe mari. Ɓen no huutorde ɗum e hoore miskinɓe, e hoore boobooɓe, e hoore sonnaaɓe, e hoore kiikalaaɓe. Hiɓe muncirde ɗum wa si ɓen wonaa tagaaɓe. Aduna Allah on fow no jooɗii, no udditi gite e mu'un. Ruusɓe ɓen no huutorde kala aalaaji bonɗi ɗi ɓe prépari, ɓe moƴƴini, ɓe mari. Hiɓe muncude Ukrainienɓe ɓen, ɓe muncude population tahoowo no wi'i wonde no faalaa yo teddine, yo leydi muɗum ndin teddine, yo frontièreji maɓɓe ɗi respecté. Hara ɓen ɗon kan no muncirde ɓen ɗon no faaliraa. Aduna Allah on fow no seedii. Hara e nder aduna on fow ko doole laami. Holle Alhaji Sellu wonde o anndi suma sumitoo ko e maafe, kanko o sumii 2010. Senkuru ko laaɓi tati. Senkuru arano on ko 2010, ɗiɗaɓo on ko 2013, tataɓo on ko 2015. O heɓi senkuru nayaɓo 2018, o heɓi senkuru njowaɓo 2020. Si hoore makko yurmaali mo, ko tawi kon ko o mokobaa tedduɗo, ganndo, immiiɗo darii, fewti e aduna o wi'i no faalaa laamu. Tawi Allah Laamɗo on jonnii mo laamu ngun. Luttii o jaɓo o jooɗo, o salike jaɓude o jooɗo. Si tawi ɗun alaa mo kanko maapinde, yo anndu no maapini leñol ngol, no maapini immiiɓe ɓen darii ɓaawo makko. Hawki piiji muɗum ɗin fow jokki mo. Waɗi jawdi mum, waɗi tan mum, waɗi wonkiiji mum e jurol makko. Yo anndu ɗun no maapini ɓen. Yo hulu hakke ɓen ɗon. Yo hulu hakke miskinɓe waraaɓe ɓen. Yo hulu hakke njaggaaɓe ɓen. Yo hulu hakke ɓe wonaaɓe dooleede, ɓe liimaanu itta e mum. Yo hulu hakke ɓen. O immo o daroo. O wi'aaka yo feeñu so o faalaaka feeñude. Ɓaawo wi'i ko laawol démocratie o faalira laamu ngun. Fii kala haray hannde no daganii mo, kanko leader politique jo, immiiɗo cippiri, jokki laawi démocratie ɗin, gañi e 2010 élection présidentielle, gañi 2015 élection présidentielle, gañi 2020 élection présidentielle. Parti makko on gañi 2013 élection législative. Ɓe gañi 2018 élection communale et communautaire. Ɗun ɗon fow junngo tew banndi ƴetti pinka, pottini mo, jatti mo laamu ngun. Daganike mo yo immo o yotto, yo immo o forma résistance. Ɗun no daganii mo, no ka Charte des Nations Unies. Population makko on no wareede, no sahinɗineede, ɓe organise des génocides contre immiiɓe datti dari ɓaawo makko. Donc daganike immagol holla aduna Allah on fow wonde ko démocratie o rewri, ɓe no rewri dictature, ilandema 2010, ɓe sahinɗinde miskinɓe. Ɓe maraa huunde ko ɓe waɗa si wonaa wullugol. Ɓe tawde ɓen ga cuuɗi maɓɓe, ɓe waɗa sago. Hiɓe hoolori doole. Daganinoke mo, neeɓi. Donc Islam on no daginani mo yottagol. Haray droit de l'homme no daginani mo yottagol. Si tawi o waawataa yottaade few, hara ko ñobbagol ngol o suɓii. Awa yo accir ni wonugol sabu wargol miskinɓe Lagine. Laaɓondiren ene e makko. Min mi etike no men faamondirra. Mi rewi laawi ɗin fow. No woodi laawi goo ɗi mi rewi yo men faamondir. Mi faalaaka ɗi wowlude ɗoo. Sabu miɗo teddini fodunooɗo lan on, o aray men yiida, men yewta fii no golle ɗen gollora. O faalaaka wowlude ɗum ɗon ɗoo. Awa kono haray min on mi ronku. No gasa non onon, haray no woodi buy ton ɓe waawɗo rewde e mum, hewta mo, holla mo wonde e nee tigi tigi on. Si e jooɗike ɗoo haa ɓe organisi mascarade électorale ɗoo, ɓe joɗɗini goɗɗo. Ɓe wi'i on ɗon ko démocratiquement votanaa. Ɓe wi'i Alhaji Sellu, gooto wi'a mo o tawe, ko kanko woni jaɓaali arde o tawe. Haray élection maɓɓe on dagike. Hiɓe waawi noddude observateur internationaux ɓen ara. O yi'i golle Dumbuya ko woni kon waɗde. Ɓe fellanay hannde suka. Janngo o holla Fuuta Jaloo. O holla mawɓe Fuuta Jaloo. Hawkuɓe Fuuta Jaloo. Hawki ɓiɓɓe mum. Hawki leñol mum. O holla ɓen himo tambitiiɓe, himo wontidi e maɓɓe. Fii yo ɓen ɗon kañum kadi tambito mo. Haray so gaynii waɗde on campagne makko gasi, o accitii wano yimɓe fuufa fuuɓe wano Docteur Abdoulaye Diallo no nangi jeliyaagal e nder leydi ndin no tambitaade mo. Haray hannde kadi so convoqué élection, hay observateur internationaux ɓen ari ɓe tawa, ɓe seeditoto wonde élection o waɗi, gere waɗaali, Sonko waɗaali, vote on waɗaama normalement. Hara ko kanko tun woni ton. Hara parti hoy koy o mooɓi koy yo inne tawaama ka élection fii dagingol élection on. Ko ɓe annduɗon ɓen, leader oy fuu fala fuu oy iwtirgol koy ɓaawo maɓɓe, no muyta chaussetteji maɓɓe ɗin. Haray ɓen ɗon ko woniri ton ko dagingol élection on. Si tawi résultat déclaroyaama ɗon nde kanko gañi, haray o woni président démocratiquement élu. Si tawi wonaa kanko, hara ko goɗɗo goo ɓe toɗɗi, ɓe sutoni mo on ɗon joɗɗinaa ka jullere, ɓe innay on ɗon ko président démocratiquement élu. Occidentaux ɓen ko ɗum habbi. Ɓe dagina officiellement naɓidal ngal e fee nouveau président on e gouvernement makko on. Haray hannde kadi immotooɗo daro darto no mari problème. Parce que hannde kadi wonay ene ko régime démocratique jooɗi. Haray alaa ko immi wi'i liɓay on ɗon. Haray hannde kadi kala immiiɗo ɓe innay on ɗon e misal ko problème faala imminde. Haray non si ɗum ɗo waɗi, haray nen ɗen anndi ko hemɓe laami, ko honɗum ɓe golli en ila 58 heɓi ɗo. Ko ɗen golle ɓe gollata en baaba mum. Parce que on tuma haray ɓe dagini yeeso occidentaux ɓe ɓen wonde e misal régime maɓɓe on ko légitime. Haray en haana habbaade ɗum. Darorani mo non. Min non hannde kadi ko yurmeende makko mi darorani mo en. Mi faalaaka o mokoba Fuuta Jaloo yo immo saafa daande makko, o inna mo faala laamu. O votane beru laaɓiiji jowi. Mo gañaade élection présidentielle, parti makko no gañaade élection législative, communale et communautaire. O yalta fus e mu'un. O ugginoo, o yalta. Mi faalnaaka mo ɗum, ɓaa mi faalnaaka ɗum hoore an. Ko yurmeende leñol ngol, e faale teddingol leñol ngol, haray mi darori. Kanko mi rewi kore e payanɗe, o jaɓaali. Haray meɗen tijji ka onon ɓattiiɓe mo ɓen, ka onon kadi ndaarɗon ko honno jaɓirta. E wi'a yo feeñu few, yo jokku ligne makko. Kono taw ronku waɗagol e woɓɓe, naɓidooɓe makko ɓen ɓe hoolii ɓen, yo ɓe ɗaɓɓu doole.